Ryseit a dros y gyflym i chi Ryseit i wneud jam. Felly dwi wedi bod yn chwynnu yn, yn yr Rhowgell a dwi wedi ffeindio 3 bag andros o mawr o mafon wedi rewi, so summer fruits gwahanol i gyd rewi, blueberries. Lle dwi wedi penderfynu, dwi'n mynd i wneud jam mwyn mynd yng nghanol cacen. Felly, i ddechrau, beth ydych chi angen ydy 750 gram o ffrwythau, edrych nhw fod yn unrhyw ffrwythau, dyn nhw ddim yn gorfod bod i rhewi, ond os ydych chi'n defnyddio nhw wedi rhewi, peidiwch â datmer nhw gyntaf. 400 gram o siwgr man a 100 ml o ddŵr. Felly, cariwch mlaen i wylio os ydych chi eisiau gweld sut i wneud y jam. Felly, i ddechrau, dyn ni'n mynd i roi y ffrwythau yn y pot efo y 100 ml o ddŵr a dyn ni'n mynd i adal iddyn nhw ffrwtian am ryw 15 munud, fel ydych chi'n gweld nesaf. Ac ar ôl iddyn nhw bod yn ffrwtian, dyn ni'n mynd i ychwanegu 400 gram o siwgr a gadael iddyn nhw i goginio am ryw 20 munud a wedyn 20 munud arall. Rwan, mwyn testio i weld os mae'r jam yn barod, ydych chi'n mynd i roi blob ar y blat a roed eich bys drwyddo fo, ac os ydy o ddim yn rhedeg yn ôl at ei gilydd, mae'n barod. A wedyn ydych chi eisiau rhoi y jam mewn jar, gadewch chi unau roed o ar gacen fel dwi wedi wneud, neu mae'n cadw yn yr oergell a fedrwch chi roed ar dost neu fel be bynnag ar scones fyny chi, ond dwi'n meddwl bod y Ryseit mae'n berffaith achos mae mor gyflym ond mae mor flasus hefyd.